מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ ז עמוד א'. לאמיר בסייעתא דשמיא אנהייבן דעם פיפטן פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, הוציאה לו את הכף ואת המחתה. לאמיר זיך דערמאנען וואו מיר שטייען דא. ווי מיר ווייסן, דער כהן גדול איז גרייט יעצט צו גיין מאכן דעם קטורת, ער איז גרייט אויף אריינצוגיין לפני ולפנים. איז וואס ער האט שוין געטון ביז אהער, ער איז ארויפגעגאנגען אויפן מזבח, ער האט גענומען זיין גאלדענע מחתה, און האט ארויסגעקליבן דארטן די גוטע גחלים, ער האט ארויסגעמישט די גחלים, געזוכט די גאר גליעדיגע גחלים, און דאס ברענגט ער אראפ פון די מזבח. ער לייגט עס אראפ על רובד הרביעי, מ'האט שוין געשמועסט ווי דער רובד הרביעי איז. און יעצט זאגט אונז די משנה, הוציאה לו את הכף ואת המחתה, ער איז גרייט צו גיין יעצט מאכן דעם קטורת, גייט מען צו לשכת הכלים, און מען ברענגט אים אויס את הכף ואת המחתה, די כף איז געווען א לעפל וואס אין דעם גייט מען אריינלייגן דעם קטורת, די מחתה איז אויף דעם ליגט דעם קטורת, און ער גייט יעצט מאכן די עבודה. יעצט חפן מלא חפניו, ער גייט צו צו די מחתה, און ער איז חפן ער נעמט ארויס פון דארט מלא חפניו, ער פילט אן זיינע ביידע הענט פול מיט קטורת, ונתן לתוך הכף, און ער לייגט עס אריין אינעווייניג אינעם כף. הגדול לפי גודלו, והקטן לפי קטנו. זאגט מיר די משנה, ס'איז נישט דא קיין שיעור וויפיל מען דארף אריינלייגן, יעדער ווענדט זיך אויף זיינע הענט, גרויסע הענט האט ער מער קטורת, קלענערע הענט האט ער קלענער ווייניגער קטורת. וכך היתה מידתה, און אזוי איז געווען די מידה, און די גמרא גייט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט. נטל את המחתה בימינו, ער איז גרייט אויף אריינצוגיין צו קדשי קדשים, נעמט ער אין זיין רעכטע האנט די מחתה מיט די קטורת, ואת הכף בשמאלו, און אין די לינקע האנט לייגט ער אריין די כף וואס אינעווייניג ליגט דעם קטורת. זאגט די הייליגע גמרא, מחתה? איין מינוט, וואס טוט זיך דא? די גמרא האט נישט פארשטאנען דאס וואס אונז האבן יעצט געלערנט. די גמרא האט געמיינט מחתה, אה, וואס מיינט מען מחתה? די מחתה פאר די גחלים, און דאס ברענגט מען יעצט ארויס פון לשכת הכלים. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מחתה? תנא ליה, דאס האבן מיר שוין געלערנט, נטל את המחתה, ועלה לראש המזבח, וחוזר ויורד. ער האלט שוין דערנאך. וואס גיי איך מיר יעצט ברענגען פון לשכת הכלים עפעס א נייע מחתה, וואס טוט ער דא דערמיט? נאר ענטפערט די גמרא פשוט, התם מחתה דגחלים, וואס איז געמאכט ביז יעצט דאס איז געווען די מחתה פון די גחלים, ער איז ארויף געגאנגען אויפן מזבח און אראפגעברענגט דארטן דריי קבים פון די גחלים, והכא מחתה דקטורת, דא ברענגט מען אים א פרישע מחתה וואס אויף דעם ליגט די קטורת, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, הוציאו לו את הכף ריקן מלשכת הכלים, מען האט אים געברענגט א ליידיגע לעפל פון לשכת הכלים, ומחתה גדושה של קטורת מלשכת בית אבטינס, און א מחתה פול אנגעהויפט מיט קטורת פון די לשכת בית אבטינס. איז געשטאנען די משנה ווייטער, חפן מלא חפניו, ונותן לתוך הכף, הגדול לפי גודלו, והקטן לפי קטנו, וכך היתה מידתה. איז זאגט די גמרא אזוי, כף ביום הכיפורים למה לי. לאמיר דא א מינוט פארשטיין וואס טוט זיך דא. פארוואס בכלל דארף איך אים דא ברענגען א כף? ווי קומט אריין די לעפל דא בכלל? פארוואס? כ'וועל דיר זאגן אזוי, קוק אריין אין פסוק, די פסוק זאגט אונז, מלא חפניו והביא אמר רחמנא, די תורה זאגט אונז, ווי אזוי דארף איך עס טון, מלא חפניו קטורת סמים דקה, והביא מבית לפרוכת. איז ווי רעדט מען דא פון א כף בכלל? לכאורה וואס איך דארף טון, איך דארף נעמען אין מיינע הענט דארף איך נעמען דעם קטורת, און איך דארף ארייננעמען די קוילען אינעווייניג, ווי קומט אריין דא א כף? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, משום דלא אפשר, איך האב נישט קיין צווייטע ברירה, ווייל דהיכי נעביד, ווי אזוי ווילסטו מען זאל עס טון? און לאמיר יעצט פרובירן צו אויס'חשבונ'ען. ניעול והדר ניעול, ווילסט עס זאל צוויי מאל אריינגיין? ער מוז דאך האלטן זיינע אייגענע הענט דארף האלטן די קטורת וועסטו מיר זאגן. איז אויב אזוי, דארף אריינגיין איין מאל, ער ברענגט אריין די גחלים, קומט צוריק ארויס, און יעצט גייט ער נאכאמאל צוריק אריין און ער גייט אריינברענגען דעם קטורת. אבער דאס קען נישט זיין, הבאה אחת אמר רחמנא, ולא שתי הבאות. די תורה זאגט אונז והביא, והביא מיינט איין מאל, ער גייט איין מאל אריין, און ער ברענגט אלעס אריין אויף איין מאל. איז ווייטער, דאס איז זיכער נישט קיין option צו גיין צוויי מאל. ווייסט, לאמיר פרובירן א צווייטע זאך. נשקליה לקטורת בחפניו ונחתיה למחתה ליה וליעול. מאך אנדערשט, מאך אזוי. ער האלט אין זיינע צוויי הענט לייגט ער דעם קטורת, אויף דעם ארויף לייגט ער דעם קנה מחתה מיט די הייסע גחלים, און לאמיר זאגן ער האט זיך אן עצה געגעבן, און אזוי וועט ער אריינגיין אינעווייניג אין קדשי קדשים. אויף דעם זאגט די גמרא okay, אבער כי מטא להתם היכי ליעביד, וואס ווילסטו יעצט ווען ער קומט אן דארטן, ער קומט אן אין קדשי קדשים, ער מוז גיין מאכן יעצט דעם קטורת, וואס ווילסטו יעצט ער זאל טון? נשקליה בשיניה ונחתיה למחתה, ווילסטו מיט זיינע ציין זאל יעצט עפעס אראפנעמען די מחתה, דאס הייסט אין זיינע צוויי הענט האלט ער די קטורת, און ער מעג, ער מוז אכטונג געבן גארנישט זאל זיך נישט אויסגיסן, און מיט די ציין וועט ער פרובירן אראפצולייגן די מחתה אויפן ערד. און אויף דעם זאגט די גמרא, השתא לפני מלך בשר ודם אין עושין כן, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. ווי קען מען דאס טון? פאר א מלך בשר ודם וואלסטו נישט געטון אזא סארט זאך, מיט די ציין וועסטו דיך מוטשענען און גארנישט זאל זיך נישט אויסגיסן, פאר א מלך בשר ודם וואלסטו נישט געטון אזוי. לפני המלך מלכי המלכים, אינעם הייליגסטן פלאץ אין קודש קדשי קדשים, על אחת כמה וכמה, אוודאי קענסטו נישט טון אזא סארט זאך. הלכך לא אפשר, פאר דעם זאג איך דיר אז ס'נישט שייך קיין צווייטן וועג, וכיוון דלא אפשר עבדינן כדאשכחן בנשיאים, אזוי ווי די נשיאים האבן זיי געברענגט כף אחת, האבן זיי געברענגט א גאנצע לעפל פול מיט קטורת, טו איך דא די זעלבע זאך, איך זאג פאר'ן כהן, אוודאי ווען דו נעמסט דעם קטורת די ערשטע מאל, מלא חפניו, פיל אן דיינע צוויי הענט, שפעטער גיס עס אריין אין די לעפל, און אזוי שפעטער עס קען אריינגיין, עס וועט אריינגיין אין קדשי קדשים. זאגט די גמרא ווייטער נטל את המחתה בימין ואת הכפתור בשמאל, האבן געזאגט, די מחתה האט ער גענומען אין די רעכטע האנט, ואת הכף, און די לעפל דאס נעמט אריין די לינקע הענט. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, יציבא בארעא וגיורא בשמי שמיא? דאס איז א אויסדרוק וואס מען זעט עטליכע מאל אין שס. דעם פרעמדע, ער מאכט עפעס גאר חשוב, דעם היימישע, אה, דיך קען מען לייגן אויפן ערד, יציבא בארעא, די היימישע, די עזרח, אה, דיך לייג איך אויפן ערד, וגיורא, די פרעמדע, בשמי שמיא, אים לייגסטו הויך אויבן, דאס הייסט איך וועל פרעגן פשוט. איך האב דא צוויי הענט, איך האב די רעכטע האנט וואס איז חשוב און איך האב די לינקע האנט. אין מיין רעכטע האנט נעם איך די גחלים, אין מיין לינקע האנט נעם איך דעם קטורת. די קטורת וואלט געדארפט גיין אין די רעכטע האנט, גחלים וואלט געדארפט גיין אין די לינקע האנט. און אויף דעם פרעג איך דיר יציבא בארעא וגיורא בשמי שמיא? און אויף דעם זאגט די גמרא כ'האב א פשוט'ן תירוץ, זו מרובה וזו מועטת. די גחלים איז געווען דארטן דריי קב, די די קטורת איז געווען מלא חפניו, דאך אסאך ווייניגער. איז פאר דעם פרעגסטו מיר יא פארוואס טוסטו אזוי? תירוץ איז פשוט, ס'איז אסאך שווערער, די גחלים זענען שווערער, מוז איך אריינלייגן די שווערע זאך אין די רעכטע האנט. די קטורת איז געווען אסאך ווייניגער, איז געווען לייכטער, דאס לייג איך אריין די לינקע האנט. פרעגט די גמרא ואפילו בזמן ששניהם שווין, איכא מעשה דרבי ישמעאל בן קמחית, וואס טוט טאמער ביידע זענען די זעלבע, אדער ווי די מעשה פון רבי ישמעאל בן קמחית וואס מ'זעט דארט אין א מינוט אז ס'אפילו געווען מער ווי דאס, וואס וועסטו דעמאלטס זאגן? אויף דעם זאגט די גמרא זו חמה זו צוננת, ווייסטו וואס, נאך אלץ לאז אזוי ווי ס'איז, גיי נישט טוישן, יעדער זאל מאכן די זעלבע, איי וועסטו פרעגן פארוואס? זו חמה, די גחלים זענען הייס, הייס איז שווערער צו נעמען דארף איך האבן מער כח, דארף איך דאס לייגן די רעכטע האנט, די קטורת איז קאלט, דאס וועסטו האלטן די לינקע האנט. אנדערע האבן דא א שטיקל אנדערע גירסא און זיי זאגן, ואפילו בזמן ששניהם שווין כמעשה דרבי ישמעאל בן קמחית, דאס איז נישט קיין קשיא נאר אפילו אין אזא פאל, די קטורת דאס גייט אין די לינקע האנט, און די גחלים דאס גייט אריין אין די רעכטע האנט. זאגט די גמרא אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחית, רבי ישמעאל בן קמחית פלעגט מען זאגן אויף אים אזוי, און זיין נאמען איז בעצם געווען רבי ישמעאל בן פאבי, וואס מען האט שוין געזען דף ט' אז ער איז געווען כהן גדול פאר צען יאר און נאך איינער געווען פון די חשוב'ע כהנים גדולים אין די צווייטע בית המקדש. אבער דא רופט מען אים על שם די מאמע ווי מען וועט שפעטער דערציילן א מעשה פון די מאמע. איז אויף דעם זאגט די גמרא אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחית, וואס איז געווען זיין גדלות, שהיה חופן ארבעת קבין במלוא חפניו, ווען ער האט געמאכט די מלוא חפניו, ער האט צוזאמגענומען זיינע צוויי הענט, האט ער גענומען פיר קבין האט ער געקענט צוזאמנעמען זיינע הענט, דאס איז צווישן פינף פוינט פינף ליטער ביז זעקס ביז ניין פוינט זעקס ליטער, עס הייסט גאנץ אסאך וואס ער האט געקענט ארייננעמען זיינע הענט. ואומר האט זיך געשטאלץ געהאלטן, ער זאגט, כל הנשים זרדו זרד זרדו, וזרד אימא עלה לגג. דאס הייסט אלע האבן מאמעס האבן געטון די זעלבע זאך, אבער דאס וואס מיין מאמע האט געטון, דאס איז אדורכן דאך, דאס הייסט וועגן דעם בין איך אויסגעקומען אזא שטארק אזוי גוט. די גמרא איז מסביר וואס מיינט ער צו זאגן, זאגט ער אזוי, איכא דאמרי בערסן, ס'דא אזעלכע וואס זאגן א דייסע, אזא סעלער וואס מ'האט געגעסן, אז ער זאגט מיר אלע האבן דאס געגעסן, אבער ווען מיין מאמע האט עס געגעסן האט עס עפעס שפעציעלע כוחות צו מיר געגעבן, פאר דעם בין איך געווארן אזוי גרויס און אזוי שטארק. כדרבה בר יונתן, דאמר רבה בר יונתן אמר רבי יחיאל, ערסן יפה לחולה. ער זאגט יעדע יעדע יולדת איז דאך אלעס חולות, און יעדער האט עס געגעסן, אבער זעט זיך אויס ביי מיר איז עפעס געקומען שפעציעלע כוחות, און פאר דעם בין איך געווארן אזוי שטארק. ואיכא דאמרי בשכבת זרע, און אנדערע זאגן ניין, ער האט זיך גערימט אויף די שכבת זרע פון דעם וואס ער איז ארויסגעקומען, כדרבה אבוה, דאמר רבה אבוה רמי, כתיב אין פסוק שטייט אין שמואל אז דוד המלך לויבט דעם אייבערשטן און ער זאגט ותעזרני חיל המלחמה, וכתיב, אין תהלים שטייט המעזרני חיל המלחמה, בעצם די זעלבע געדאנק, נאר איינמאל אן א אלף און איינמאל מיט א אלף. וואס די חילוק? ער זאגט אזוי, אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, דוד המלך זאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, זריתני, די ערשטע זאך, דו האסט מיך אויסגעקליבן, דאס הייסט פון די זרע האסטו מיר געגעבן די בעסטע, איך בין אויסגעקומען פון די בעסטע, וזריתני און דורך דעם האב איך באקומען דעם כח וואס איך האב. איז דא די זעלבע זאך האט זיך גערימט אז דורך די בעסטע זרע דורך דעם בין איך ארויסגעקומען, פאר דעם בין איך אזוי גרויס און אזוי שטארק. זאגט די גמרא, אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחית, די גמרא גייט דערציילן עפעס א מעשה פון אים יעצט, זאגט די גמרא אזוי, פעם אחת סיפר דברים עם ערבי אחד בשוק, ס'איז געווען אמאל עפעס א ערבי, עפעס א אראבער, צו אנדערע זאגן א קעניג איז געקומען האט אים ארויסגערופן בשעת'ן עבודה, יום כיפור, קום ארויס כ'דארף עפעס רעדן מיט דיך, אלס כבוד המלכות, צו ער האט מורא געהאט, איז ער ארויסגעקומען טאקע. אבער וואס איז געשען איז, ונתזה צינורא מפיו על בגדיו, דער גוי בשעת'ן רעדן האט ער געשפיגן אויף אים אביסל, און ס'איז געקומען אויף זיינע קליידער. יעצט וואס איז געשען איז, וויבאלד חכמים האבן געהאט א תקנה אז א גוי האט א דין ווי א זב, טראגט ער יעצט עפעס א זאך פון א זב, ער אליינס ווערט טמא, ער וועט מוזן גיין אין מקווה, ער וועט מוזן האבן הערב שמש, ווייטער מאכן די עבודה קען ער שוין מער נישט. איז ונכנס ישבב אחיו ושימש תחתיו, איז אנשטאטס אים, זיין ברודער ישבב האט אים איבערגענומען, ער איז געווען דער סגן. וראתה אמן שני כהנים גדולים ביום אחד, ציילט די גמרא די מאמע איז זוכה געווען צוויי קינדער, ביידע זענען געווען דא כהנים גדולים ביום אחד. נאך א מעשה, ושוב אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחית, פעם אחת יצא וסיפר עם הגמון אחד בשוק, עפעס א שר ווייטער האט אים ארויסגערופן, זעט זיך אויס ער האט נישט געהאט קיין ברירה ער האט געמוזט ארויסגיין צו אים, און די זעלבע זאך איז געשען, ונתזה צינורא מפיו על בגדיו, יענער האט עפעס געשפיגן אויף אים בשעת'ן רעדן, און יעצט איז ער טמא, קען נישט ווייטער מאכן די עבודה, ונכנס יוסף אחיו ושימש תחתיו, יוסף זיין ברודער, ער האט יעצט איבערגענומען און ער איז געווארן כהן גדול. וראתה אמן שני כהנים גדולים ביום אחד, איז נאכאמאל האט די מאמע זוכה געווען אז צוויי פון אירע קינדער האבן זי געזען אלס כהנים גדולים אין איין טאג. זאגט די גמרא תנו רבנן, אז מען רעדט שוין פון זייער משפחה, וועל איך דערציילן נאך עפעס א מעשה, שבעה בנים היו לה לקמחית, די מאמע קמחית, זי האט געהאט זיבן יונגלעך, וכולן שימשו בכהונה גדולה, און זיי אלע, אלע האבן זוכה געווען צו זיין כהנים גדולים. אמרו לה חכמים, חכמים האבן זי געפרעגט, מה עשית שזכית לכך? וואס האסטו עפעס געטון? וואס איז דיין זכות? זיבן פון דיינע קינדער, אלע זאלן זיין כהנים גדולים, ס'מוז זיין דו האסט עפעס געטון, וואס איז די זכות וואס דו האסט געטון? אמרה להם האט זי געזאגט, מימי לא ראו קורות ביתי כלאו שערי, איך בין קיינמאל נישט ארומגעגאנגען מיט אפענע האר אין מיין שטוב, דאס הייסט ווי אנדערע זענען זענען מסביר, אז אפילו פלעצער וואס זי האט בעצם געקענט גיין, ס'איז געמערט פון די חצר, צו אינעם שטוב אליינס, פלעצער וואס זי געמעגט גיין, האט זי אכטונג געגעבן אז זי זאל קיינמאל נישט ארומגיין מיט אפענע האר. איז דעם זכות, דורך די צניעות וואס זי געהאלטן, האט זי זוכה געווען צו די סארטן קינדער. אמרו לה, האבן חכמים געזאגט צו זי, איך ווייס נישט, הרבה עשו כן ולא הועילו, אסאך האבן דאס געטון, אסאך האבן זיך געפירט אזוי, און זיי האבן נישט געהאט אזעלכע סארט קינדער. איז ערשטנס סתם אינטערעסאנט צו פארשטיין, פארוואס רעדט מען אלעס פון די מאמע, אפשר די טאטע? נאר אדער עס איז געווען דארטן צוויי פארשידענע סעט קינדער, פון די ערשטע מאן פון די צווייטע מאן, האט מען פארשטאנען אה דאס קומט נישט בזכות די טאטע נאר ס'איז די מאמע, אדער אז ער איז געווען אזוי חשוב פארוואס איז ער נישט געווען כהן גדול, איז האבן זיי פארשטאנען אז די זכות קומט פון די מאמע, און זיי האבן געזאגט אסאך האבן פרובירט אזוי ווי דו האסט געטון, למעשה איז קיינעם נישט געלונגען. איז בן יהודה לייגט דא צו און ער זאגט אז נישט די ווארט אז זיי האבן געטון און ס'איז נישט געלונגען אלא מאי עס האט געהאט א צווייטן זכות דא, נאר וואס ער וויל זאגן איז אז אלע וואס האבן דאס געטון זיי האבן פארשטאנען אז צניעות גייט צוברענגען צו ערליכע קינדער, איז האבן זיי דאס אינגאנצן צייט אינזין געהאט, איך האף מיינע קינדער וועלן ווערן כהנים גדולים. דו ביסט געגאנגען מיט א פשטות, דו האסט נישט געוואלט גארנישט דערפאר, דו האסט עס פשוט געוואלט טון לשם שמים ווייל דאס וויל דאס איז די רצון הבורא. איז איינער וואס טוט עס ווי דיך, נישט ווייל איך וויל עפעס האבן א שכר דערפאר, איך טו עס ווייל אזוי וויל איך טון, איך וויל טון די בעסטע, איך וויל טון די רצון הבורא, דו האסט זוכה געווען. די וואס האבן אינזין געהאט אנדערע חשבונות, הרבה עשו כן, אבער ולא הועילו ס'האט זיי גארנישט געהאלפן. זאגט די גמרא ווייטער יעצט תנו רבנן בקמצו, לאמיר א מינוט אריבערגיין צו די קרבן מנחה, די פסוק זאגט אונז והרים ממנו בקמצו מסולת המנחה ומשמנה, דאס הייסט מען דארף מאכן קמיצה, ווען מען נעמט ארויס דארף מען מאכן קמיצה, און אויף דעם זאגט די גמרא, וואס לערן איך ארויס בקמצו, זאגט מיר די תורה שלא יעשה מידה לקומץ, דו כהן וועסט קענען זיין א אויבער חכם, און דו וועסט טראכטן איין מינוט, קמיצה איז א גאנץ א שווערע זאך, ווי די גמרא גייט זאגן, ווייסט וואס לאמיר מאכן אזוי, לאמיר איינמאל אויסרעכענען וויפיל פאסט אריין אין מיין האנט ווען איך מאך קמיצה, און שפעטער דארף מען עס אריינלייגן אין א כלי, איך וועל מאכן א כלי וואס איז פונקט אזוי גרויס ווי מיין האנט, און אזוי וועל איך ווייטער נעמען אראפ פון די מנחה. די קמיצה איז בעצם אזוי ווי די שחיטה ביי א קרבן. און פאר דעם זאגט ער, פארוואס דארף איך זיך גיין מוטשען און מאכן קמיצה יעדעס מאל? לאמיך אויסרעכענען וויפיל גייט אריין אין מיין האנט, כ'וועל מאכן א כלי לפי דעם, יעדעס מאל איך גיי אין מיין כלי, כ'וועל ארויסנעמען, אזוי האב איך מסדר געווען די זאך. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. זאגט די תורה בקמצו, די וועג ווי דו דארפסט עס מאכן איז מיט קמיצה מיט דיינע הענט, יעדעס מאל דארפסטו עס איבערמאכן, איך גיי מיר נישט דא מאכן קיין חכמות. נאר איבעיא להו לאמיר דיר פרעגן דא א קשיא יעצט, מהו שיעשה מידה לחפינה, די כהן גדול וואס איז קען ער מאכן די זעלבע זאך? קען ער זאגן איין מינוט, איך זאל מאכן חפינה? לאמיר מאכן אנדערש, לאמיר אויסרעכענען וויפיל גייט אריין אין מיינע הענט, לפי דעם וועל איך דיר מאכן א כלי וואס איז פונקט די זעלבע, און איך וועל גיין צו די קטורת מיט מיין כלי, איך וועל ארויסנעמען וואס איך דארף האבן, איך וועל אנפילן מיין כלי און איך וועל האבן א קטורת. וואס מוז איך גיין מאכן חפינה יעדעס מאל? לאמיר גיין פשוט מאכן א כלי לפי די size פון מיין האנט, און אזוי וועל איך עס אראפנעמען. וואס איז מיין שאלה? מעג איך דאס יא טון צו נישט? איך וועל זאגן אזוי, התם הוא דכתיב בקומצו, דארטן ביי קטורת קען זיין איך מעג דאס נישט טון, ווייל די תורה זאגט מיר בקומצו, און אז די תורה זאגט מיר בקומצו, מיינט דאס דווקא מיט מיינע הענט מוז איך עס גיין טון, מיט דעם זאלסטו עס טון. אבל הכא דלא כתיב בחפניו, אלא מלא חפניו קטורת סמים דקה לא, אבער ביי אונז וואס די תורה זאגט אונז נאר מלא חפניו, די פולקייט פון זיינע צוויי הענט צוזאמען, וואלט קען מיינען okay. דו מוזט טאקע אנפילן דאס, די שיעור דאס מיט דאס זיין ווי גרויס דיינע הענט זענען, אבער אז איך מוז עס מאכן מיט די הענט און איך קען נישט מאכן קיין כלי, ווער זאגט אפשר קען איך דאס טון? או דילמא אדער ניין, יליף מלא מלא מקומצו, אפשר ניין, סיי ביי אונז שטייט מלא און סיי ביי קטורת שטייט מלא, דאס הייסט סיי ביי מלא שטייט ביי קטורת און ביי מנחה, און אויב אזוי האב איך דא א קלער צו זאגן, אה, לאמיר מאכן א גזירה שווה, אזוי ווי ביי מנחה זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן מאך עס מיט די הענט קענסט נישט מאכן קיין כלי, איז די זעלבע זאך ביי קטורת. איז האב איך דא א שאלה, ווען די כהן גייט דא מאכן מלא חפניו, קען ער עס מאכן מיט א כלי וואס איז די זעלבע size ווי זיינע הענט, אדער ניין קען איך דאס נישט טון? אויף דעם ענטפערט די גמרא תא שמע, קוק אהן אונזערע משנה, די משנה האט אונז געזאגט וכך היתה מידתה, אונז האבן געזאגט וואס מיינט דאס, די גמרא וועט שוין מסביר זיין, איז גמרא יעצט מסביר, זאגט די גמרא מאי לאו, לכאורה וואס די משנה וויל אונז ארויסברענגען איז אזוי, שאם רצה לעשות מידה עושה, אז די משנה וויל אונז זאגן וכך היתה מידתה, דאס הייסט מען נעמט די צוויי הענט וכך היתה מידתה און דאס איז די מידה, נישט אז דו מוזט עס דווקא מאכן מיט די הענט, אז דו ווילסט מאכן א כלי, געזונטהייט מאך דיר א כלי. ווי גרויס דארף דיין כלי זיין? אזוי ווי דו וואלסט צוזאמגענומען דיינע צוויי הענט און ארויסגענומען. צו דו מוזט עס מאכן מיט די הענט? ניין, לכאורה נישט. און דאס וויל די משנה מיר זאגן, וכך היתה מידתה. אויף דעם זאגט די גמרא לא, ניין, נישט דאס איז פשט דא אין די משנה, הכי קאמר, וכך היה חוזר וחופנה לפנים. וואס די משנה וויל אונז זאגן, אז זאלסטו וויסן ס'דא צוויי מאל וואס מען דארף מאכן די מלא חפניו. איינמאל אינדרויסן ווען איך גרייט צו די ערשטע מאל די קטורת, און א צווייטע מאל שפעטער ווען דו גייסט אינעווייניג אין קדשי קדשים. ווען דו גייסט אינעווייניג אין קדשי קדשים, עסטו מוזן נאכאמאל איבערגיסן פונעם כלי אריין צום מלא חפניו. און דאס וויל איך דיר זאגן וכך היתה מידתה וואס דו גייסט שפעטער נאכאמאל איבערמאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא okay, דו ווייזט מיר טאקע דא אז די משנה וויל מיר נישט זאגן אז ס'איז א היתר צו גיין נוצן א כלי, אבער אז דו זאגסט מיר אז מ'רעדט דא פון אינעווייניג, לכאו' קען איך דא פארענטפערן א צווייטע שאלה, ווייל שמע מינה, חופן וחוזר וחופן. די גמרא שפעטער, דף מ"ט עמוד א' וועט ברענגען א קלער, ווי אזוי גיס איך צוריק דעם קטורת פונעם כלי? איז לכאורה דא זעה איך דאך קלאר פון די משנה וכך היתה מידתה אז אזוי האט מען געטון, אז ס'איז געווען א צווייטע מאל מלא חפניו. וואס איז דארט אין די קלער? זאגט די גמרא ס'נישט קיין ראיה אויף אהין, ס'נישט קיין ראיה אויף אהער, דילמא שאם רצה לעשות מידה עושה, אז דו ווילסט מיר לערנען פון דא און ברענגען א ראיה אז מ'דארף נאכאמאל מאכן חפינה, זאגט ער ניין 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 וואס די משנה וויל מיר אויסלערנען איז אז מ'דארף עס נישט מאכן מיט די הענט מ'קען עס מאכן מיט א כלי. ווילסט מיר זאגן אה זעסט דאך ראיה מ'קען עס מאכן מיט א כלי, לאזט זאגן ניין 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 וואס די גמרא וויל דיר נאר אויסברענגען איז אז מ'דארף נאכאמאל מאכן חפינה. איז דא עס נישט קענען ברענגען קיין ראיה נישט פאר דא און נישט פאר דארטן, אי נמי שלא יחזור ושלא יותיר, קען פשוט אויסטייטשן די משנה, אז די משנה זאגט אונז, ווען דו מאכסט חפינה, מאך זיכער דו לייגסט נישט צו און מאכסט נישט אראפ זאל זיין פונקטליך, אבער ווי אזוי איך מאך עס צו מיט די הענט מיט א כלי, פון דא נישט קיין ראיה, איז ווייטער פון דא קענסטו נישט פושט זיין, און די גמרא איז טאקע נישט פושט, נאר מען זעט די גמרא גייט ווייטער גיין, די גמרא האט אנגענומען מיט א פשטות אז חפינה ווערט געמאכט מיט א הענט און נישט מיט א כלי.